Ka iniganat sa ganatan, na dala den man natala tanu a malemu. Mapasang den tanan. Na langun nu pidtalu a bagel na sia den man sa gubirnu na Pilipinas. Gubirnu, madakel i kulta nin, madakel i sundalu nin, madakel i armas nin, madakel i pedsuportun, kena sa inged bu, taman sa liyu na inged na Pilipinas na pedsuportun langun. Na ngintu ka nasampay tanu, ya nin maana na kapirman tanu su manga agreement sa sia na sampurna sa kanu Comprehensive Agreement on the Bangsamoro. Ya nin sabap na kagina pakadineg kanu sa tig a English a historic injustices and legitimate grievances. Di tanu nilan kategel. Kagina tegelen tanu nilan, na pakadineg tanu sa kawagib, pakadineg tanu sa agreement a pinirma na gubirnu na Pilipinas enggu Moro Islamic Liberation Front. Na u tegelen tanu nilan, na pagatu tanu. Tembu da tanu nilan mategel sia sa negotiation, da tanu nilan makapapirma sa ngin san a kapasadan, a nalugi su MILF, nalugi su kadakel-dakel a Bangsamoro. Na jihad a nia na da den a benal na ukitan tanu a malemu ka mapasang den a benal. Mimbunua tanu sa iniganat sa 1972 taman sa 1997, na ya kitab, mailay tanu na sundalu, bunun tanu nilan. Mailay tanu mambu i sundalu, timbaken tanu, dipindi, ya kitab na simudan na sinapang. Endaw tanu ped-negotiate, nambun su armas tanu, di tanu pedtibaba. Ugaid na pedtibaban tanu nian na kambunua tanu sa tidtu-tidtu. Kanu 2000 na all-out war, 2003, lu sa Buliok, na kambunua tanu, dinimipinsa tanu. Na negotiation na tidtu-tidtu i kapasang nin. Kambunua na ustu a makagilek. Kagina amaika lu den su giandi na pebpatay su taw atawa ka gadsahid su taw. Ugaid na sia sa negotiation na makapirma ka bu sa satiman a agreement a makabinasa, makalapis kanu madakel a taw enggu su umpungan, na masela i kabinasa nin. Kena ku ipagambug. Kena ku ipagambug i nia ka di mapia i taw a magambug upama. Ugaid na upama aden isa a grupu na MILF a nia, kena bu sa da kalimbanan nin. Na nia ba MILF Peace Implementing Panel atawa ka MILF Negotiating Panel. Ngin i sabap nin? Langun na desisyon lu, manga masela, na dala pindesisyonan nami lun. Ka tanan nakasampay sa Central Committee, pimbitiala na Central Committee u ngin i desisyon a ipedsampay tanu sa gubirnu na Pilipinas. Tembu dala masela a kalimbanan kagina ya nami pinggalebek na di kami pendesisyon sa manga masela, desisyon nia tabia, na ya tidtu a pendesisyon na Central Committee. Tembu anan mapakay edtalun na dala katanudan ku a masela a desisyon na kalimbanan a nanggalebek u panel na Moro Islamic Liberation Front. Ugaid na amaika sia den kanu kapagadapa, na lu den ba mambu su lekami lun. Lu den ba su lekami lun, kagina klaro su guidelines, su leadership u MILF, u Central Committee, upama, ugaid na amaika lu den sa kapagadapa antu, na leka den ba entu kapangilay sa ukit, sa ya nin maana di ka mambu kapasangan atawa ka di ka magaga nu kontra nengka sa malapis ka nin. Na bali negotiation anan, mapasang i kambunua, mapasang i ka-negotiate, ugaid na salakaw i kapasang nin. Endaw tanu den kapirmai su Comprehensive Agreement on the Bangsamoro. Na ya nakatundug lu ba na aden i Bangsamoro Transition Commission. Kapapadindeg sa kitab, kapangembal sa kitab a ya nin basis na lu ba sa Comprehensive Agreement on the Bangsamoro antu. Kanu timpu ni Aquino, na entu ba i tidtu a mapasang bun mambu, ka lu sa Congress, lu sa Senate, si Bongbong Marcos anan. si Bongbong Marcos. Na tidtu i kapasang nin sia sa Senate. Na mapasang bun mambu, salakaw i kapasang nin, ika-engage sa kuana, Kongreso sa Pilipinas. Ka ya nin kalegen, negotiation na ya nin kakilay kanu taga entu sa sabala, magidsan kanu. Ugaid na sia sa Congress, na lagun a pag-addressan ka na Your Honor. Your Honor. Ya mana lu 10, nia ka sa baba. Nia ka sa baba. Da makapas su BBL kanu timpu ni Aquino, paganay lun na takdir u Allah Ta'ala. Temundug lun na naaden su Mamasapano massacre. Temundug lun na kulang i uras. Kulang a benal i uras. Bali, nakapresidente si Duterte, naaden i ikadua, Bangsamoro Transition Commission, na inembala mi caruman su BBL, na-improve su BBL, na entu pan ka nakapas. So ya nin mana, mapasang i kambunua, ka jihad, mapasang i ka-negotiate, ka part a jihad, mapasang i kinapas a kitab a nia a BBL atawa ka BOL, kagina part a jihad. Endu kami makasia sa parliament, na saka mapasang bun mambu. Kataw-taw na maka-relax ta. Na saka labi pan besen i kapasang nin. Ugaid na salakaw i kapasang nin. Ka lu sa kambunua antu, ngiawa. Lu sa negotiation antu, na ya nin katimbalan na akal. Sia sa kuana nia, nia sa parliament a nia, na kagina ya nin kalegen i nia, tabia makasapul tabia, na kagina sia man sa struggle a pidtalu, revolution, atawa ka jihad, ha? Na amaika siapan kanu mapasang a benal na paidu gaid i tagapeda nengka. Ka telu ka klase i taw sia sa timpu na kambunua. Tampil nengka, kuntra nengka, enggu taw anan a nia sa pageletan a di nengka katawan, anan antu informal pan. Ya nin kalegen, amaika timpu na kapagaga nin na langun a namba pagamung antu ya pan kuana. Ya pan malangkas, i taw ba na da amung. Di aku mamedtu sa ngala. Di aku mamedtu sa ngala. Aden san manga leader, political leaders tanu. Na ya nin kiug, na ya masela i makua nin, ha? Embaluy a Speaker of Parliament, ha? Na ya nin pagkiug, na ya mana sekanin i ma-Chief Minister. Na pag-study ka benal a manga taw, sakataw na governor na iniganat sa MNLF, MILF, ha? BBL, BOL, extension, na da nin na-support. Sakataw menem a nia na ilay ka, ka kina-congressman nin, magidsan sekanin u suwatan nin, taman sa saguna, na da man support sa BBL. Ugaid na nia ba, kagina bagagani tanu, ha? Na ya kiug u namba a manga taw na silan i makapagagani. Papagamungan tanu man silan. Kagina nia kinajihad tanu na kena para sa ginawa, para kanu madakel a taw. Apeg sumikuntra salkitanu, na papagamungan tanu sa kapagagani nu. Ugaid na atulen tanu. Atulen tanu. So kagina maitu, na madakel sa maya i pedtalu. Sa maya, nauma tanu nia, na nasampurna su kinapag-struggle tanu ka comprehensive agreement ni Bangsamoro. Na isegani kinasampurna lun, kagina naaden a Bangsamoro Organic Law. Na nia sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, na ya sa mana pananggitun, ya panguluan lun na MILF. Na bali nia ba i kaimportante na election ba nia ba. Nia ba i kaimportante na election ba nia ba a pakatingguma, kagina sia kanu mapayag a kambitiala lun, na amaika ya temaban su manga taw a da ungayan nin kanu madakel a taw, di nin pananggiten su agama Islam, na ikalan ba i manggula. So, para makasigurado tanu na pamaikalan tanu a tidtu-tidtu i makakandidato tanu ba nia ba, na makataban. Ka nia ba i mananggit sa programa na MILF, nia ba i mananggit sa programa na UBJP, na nia ba manga kandidato tanu. Muna i sita benal, i temendu tanu na straight from governor, vice governor, board members, congressman, na straight inan. Na ya den mauli na maitu ba kani Brother Sammy antu. Da kanu pedtibaba. Di tanu tibaba. Ka sa maya sekitanu, su laki lun a kakuinta, na we are fighting for survival. Silan mambu sabanal, they are fighting for survival. UBJP nia, na ya nin bidaan sa ped a manga political party, na ya masela sia na podi kapagkabagel sa Islam. Ya ba i masela sia. Namba i programa na Chief Minister anan na moral governance, na namba i Islam. Kailay sa mapia enggu malat na dala basis tanu ya tabia Islam, di kena komunista. Kena kapitalista, ka correct atawa kalimba na sia tanu pagilayn kanu bitikan nu agama Islam. So namba i pagan-paganay a UBJP a advocacy nin na panun i kagabagel a Islam. Ikadua, na panun i kagkapia nu madakel a taw. Enggu ikatelu, na su nakua, su inimbunua tanu sa sinapang, inimbunua tanu sa ukit a negotiation, inimbunua tanu sa ya nin mana madalem kanu kitab, na amaika ya makataban a manga kandidato i dikena nia ba kandidato tanu nia, na di ku katawan i manggula. Ka nia klaro man a benal i bidayan. Klaro a benal i bidayan. UBJP nia na for Islam, for the Bangsamoro people. Enggu continuation na struggle tanu nia. Nia sa lumpukan nia, na di ku den bitialan sia, kagina di mapia makapangatak tanu upama. Ugaid sekanu den i kuinta nu. Kagina maitu a matu tanu. Ugaid da kanu pedtibaba. Da kanu benal pedtibaba, kagina kalipungetan nu Allah Ta'ala i taw a matibaba. Ugaid na protektan tanu i balutan tanu, butu kanu na bantayi nu. Insya Allah Ta'ala, asal maisa tanu man. Ka langun a mapasang a nia a naukitan tanu, kinambunua, kina-negotiate, kinapasa kitab a nia, kuana, kinapangaden sa extension a mapasang den man langun. Ugaid na magikhlas tanu. Kagina namba i sabap a katabang nu Allah Ta'ala salkitanu, mapia i niat tanu, magikhlas tanu, sama-sama tanu, na insya Allah Ta'ala tabangan tanu nu Allah Ta'ala. Sia ku bu taman, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.